posachedwa apa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 7 January 2024 paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa bungwe lake lotchedwa Malawi First. Iyeyu akachitika chinthu china chake safuna kungokhala ngakhale pasanachitike chinthu amabwera ndi ma initiative ake, ndipo lero lino wabweranso ndizokuti akusiwiseni Amalawi. Takhani pompo mumvesere kuti kodi lero Bon Kalindo lachiwiri pa 7 January 2025 wayankhula zokuti chani. Kung'alula kwa lero ndikuyamba ni mwambi wonena kuti akuluakulu adati anyani samasekana michira, anyani sasekana michira. Izi zikubwera posatira kumangidwa kwa anthu amene akuoneka kuti ndi achipani cha DPP Zulo. Ine ndikanakondwera kwambiri kunena kuti boma la MCP likhale likupanga chilungamo, chifukwa ukamvesera mkatimo zikumveka kuti anthu amenewa apanga zinthu zakatangale, akuyimbidwa milandu yopanga katangale. Ine ndikanakondwera kunena kuti zinthu zimene zizipita mbali zonse ziwiri, osamangoyang'ana mbali imodzi kumaona kuti enawo ngati ndolakwa enawo ngosalakwa. Ayi, sitikunena kuti anthu osana abe, chifukwa amene atakanene zimenezi ndi akhoti, koma anyani samasekana michira. Chifukwa tikaona mkati mwa MCP muli anthu okuba okhaokha kuchokera president, ma ministers pakana ma onse amboma amu MCP amene ali mboma ngakhale kuchipani, anthu onsewo ndi okuba. Mukanakhala kuti you walk the talk as a president of this country, zikanakhala bwino kwambiri. Ifenso ndikumamva kumanena kuti akuti amangidwa amene anali anduna, amenenso ali pampando wa unduna amangidwa chifukwa cha nkhani ya corruption. Anthu akanakutengani serious, koma pamene mukuyendesera zinthu zanu zikuoneseratu kunena kuti iyi ndi nkhani yofuna kuchita intimidate anthu ena. Ndipo kwa anthu amene simmasatira bwinobwino kapena amene mmasatira zimene timanena, iyi si nkhani ya chilendotu. Tinanenapo mbuyomo kunena kuti posachita pompano kukhala galole ya anthu omangidwa, koma anthu onsewo ndi a DPP kapena opposition. Iyi ndi plan imene yakonza MCP makamaka pa nthawi imene tikupita ku zisankho za 2025. Akanakhala kuti anthu amene wali serious, anthu amene wawa milandu imene mukayisatira muona kuti zaka zake ndi zambuyomo, bwanji ngati iwo ali serious sadawamange anthu nthawi imeneyo, koma kuwamanga pano chifukwa chokuti chani tikuyandikira ku zisankho. Ndi part of their scheme, part of their plan yofuna kuchita rig elections, komanso kuti abwerese ka environment ka intimidation. Koma kwa ine mene ndikuonera, inu amene mukumangidwa mukuyenera kumanyambitira, mukuyenera kumachita smile, chifukwa imene iyi ndi nkhani yokusungirani ndalama zanu. Chifukwa no matter what, these are political issues and akukusungirani ndalama zimene muti mukasumire ku koti. Ndikupempheni inuyo amene mwamangidwa ndi azibale anu musamadandaule konse, because this is what we call political persecution. Anthu awa akufuna aziopseza anthu, boma lolephera, boma limene likutuluka masainzi ache ndi amene limayamba kumamanga anthu, kumaopseza anthu. Aliyense akalankhula china chilichonse kummanga. Choncho ndi it is a sign yokuuzani kunena kuti boma ili likutuluka. Kwina kulikonse in the world boma likamatuluka, president wolephera amaonesa masainzi ngati amenewa. Motero kuti sikuti ndikumangidwa kokhatiya, afikaso saizi yokupha. Anthu amene watu alirede kupanga china chilichonse. Vuto life ya Malawi ndife anthu osiyana ndi anyamata ku South Africa, Amalawi okhala mu South Africa. Kodito Amalawi okhala mu South Africa samagawa maswiti. Tikanakhala kuti tili ndi mtima umene wa Malawi amene akukhala ku South Africa, bwezi pano manyaka amene wakulibe, bwezi pano zisiru zimene zizisa kutito life. Koma ife Amalawi timafasira anthuwa, timaopa kwambiri
malawi ndikumapembeza ndikumatenga ngati ndi milungu instead of addressing real issues zimene zikukhuza malawi muno Malawi iwo ali busy kumamanga anthu. Ndizomvetsa chisoni kuti mukapita kwina kulikonse dziko lino la Malawi muona mmene anthu akuvutikira. Mwachisanzo tiyeni titenge nkhani ya fuel. Pakali pano pa fuel amene uchayi wakuchemeredwa uja si fuel kuti angachiteso last muno Malawi. Ayi anthu akuvutika akugona ma filling station. Ndipo pa filling station ipo pakabwera fuel ikumakhala nkhondo yeni nkhondo yazaoneni. Pano pati kunena pano kuli njala yopsa. Instead of addressing those issues akumatenga chimanga chija ndikumagawana AMCP okha ndikumabweresa matiye gasi kumathira anthu osalakwa chifukwa chokuti anthu abwera kuzalandira chimanga. These are the issues zimene Chakwera akanayenera kumachita address pamene tikupita ku 2025 osakhala kumamanga anthu kumaonesesa kuti muzipatala muli mankhwala. Anthu akumabwerera ku chipatala chifukwa chopanda mankhwala. Ndikumaonesesa kuti kodi road network yathu misewu yathu ikuti chani. And I don't see any reason why as a country we should continue kumakhala ndi toll gate. Kodi toll gate kutithandiza chani? Chifukwa toll gate yasanduka chida chotolera ndalama za anthu aboma kuti azigawana. Yasanduka ngati ng'ombe yawo yoyikama nkakadeire toll gate. Chiyambire ni matolo gate kuzafika siku la lero mungandionesepo chani chimozi chimene iniyo mungachite claim kunena kuti tolo gate yatipindulira ichi munga mmene zimakhalira maiko ena. Ndi uchisiru weniweni omafuna kumabweresa environment yoopseza kuti anthu asalankhule malo mokuti muwamange eni amene akukhuzidwa ndi recklessness wa ndege ngozi imene inachitika ku Chikangawa imene pakalero maasala ake palibe. Malo mokuti mukamange anthu amenewo mulero mukufuna muikwirire nkhanija pobweresa nkhani zina zopanda ntchito zongofuna kuwapanga Malawi kuti ayiwalire. Ndiyetu imene iyandege anthu sayiwaliratu. Imene itu ndikuuze nizivute zisavute tilo wanayo pakana kuchisankho wo pakana muzachoka pampando wo anthu azakhalabe akukamba nkhani imene iyandege. Palibe zoyiwala ndipo palibe zokuti ati wina ache aphedwa wina ache amangidwa ndiye wina ache akale sekuti ati wina ache asamalankhule zimene zatizalankhula. Ndipo ni nthawi yokuti Malawi we should rise against this government because palibe chimene chikupanga iwo anthu amene wawa chimene abweresa kunoko ndi umphawi basi kuchita create poverty kuchita create hunger ndicho linga kuti azipereka chimanga chonse cha boma. Iye itu akunyada Chakwerayi chifukwa kuti wani ali ni mafuta aulere mafuta wamapita matraki matankala kukasiya ku state house state house wonse ali ndi chakudya cha ulere. China chili chose ulozovala amavala za ulere. China chili chose kwa iyeyo ndi cha ulere. Akanakhala kuti magali moto state house amapita ndikukaima pa queue ya fuel. Sibwenzi pano anthu awa akunyada chonjoyi. Akanakhala kuti state house amapita ndikumakaezesa chimanga ndikuona mmene anthu akuvutikira. Sibwenzi pano anthu amene wakunyada chonji. Akanakhala kuti state house amapita kuzipatala za boma ndikukaona mmene anthu akuvutikira. Sibwenzi pano akunyada chonji. Koma akunyada chonji chifukwa chokuti ali ndi china chili chose cha ulere. Ndalama ndiye siati asamira liti ma US dollars. Akamapita ma ministers ena ku South Africa fetima zuwa kumene amakagula katundu ni magali moto wao amagula ma US dollars. I remember there was an incident in Pretoria mene minister wina wamphamvu kwambiri anapita kukagula magali moto ndi katundu waku lodge yake pakana anamfusa kumene kuti ndalama izi mwazitenga kuti kodi tu anthu akuseweresatu ndalama atu ndiye awawa ati afuna ati ndi move yawo tidanena kale ni move yawo akufuna ati aopseze anthu amange anthu otiposa chedwapo mpano mukonzekerezo amangaso anthu ena.
amanga anthu kuphatikizapo machejumo akufuna kuti zikoli abwerese style ya Rwanda, style ya Zimbabwe yopanga zisankho koma za nkhanza ndi zimene akufuna. Choncho inu a opposition musapitirize kumagona tulo motero kuti izizi za NRB za Ikilas imene ndi face saver chabe, palibe chimene chikupangikamo m'maderamo, akungofuna kunamiza Amalawi komanso donor community ione ngati ili anthu akusatira malamulo, akupanga zinthu za equality, komwe iyi ndi filimu. Mupite mukafufuze anthu amene wawa mu centers mose, mukapeza kuti anthu akudandaula kuti akubwezedwa sakulembesa, yeti amanena kuti akufuna kuti apereke mpata kwa anthu kuti akalembese. Machini awo aja akumasowa network, fuel kulibe. Ichi ndi chisankho chimene sichinachitikepo muno muziko. Choncho opposition mukapitiriza kugona muzalira, siku lake ndi limodzi, muzalira koopsa, muzalira. Mukuyenera musukusule, musegule maso anu, muone kodi ziko lili kuyenda bwanji. Choncho ndikuchiteni encourage inu anzathu amene mwachita mwayi kumangidwa, tikufunireni zabwino komanso nyadirani chifukwa muli ndi makobiri anu amene boma liti lizakupaseni. Nanga si boma ili lachakwera lili ndi ndalama zoseweresa, koma yoma opseza anthu imene sigwira olo pang'ono uchisiru weni kufuna ati kumazitenga ngati niyo ndinu madolo. Mwalephera kumangana nokha uko chifukwa ngati kuli maboma inde mbuyo muli maboma amene anthu ake amabanda alama kumapanga zinthu za corruption, koma inu ndiye mwaonjezatu. Kuonjeza kuposa soka shigeti, kuonjeza kwambiri, mukumaba kwambiri, kulanda malo, kumalanda zinthu za anthu, minister ndi minister kunyamuka mu office mwaje ndikumaka amenya anthu. Mwafikapo tu kwambiri, pali nzimayi wina pakana walandidwa malo kusalima uko ndi esikomu yamulanda nzimayi wina malo a abambo aje ndi amayi aje ndikukapanga mapepala a fake. Zonsezo tikuziziwa ndipo tizazisatira BAD. Esikomu ya kusalima yambera nzimayi wina, nzimayi wamasiye ndi ana malo wao kupita ku koti anakapereka ndalama. Judicial system yathu ikuyenera kuti tiunike bwino. Anthu inu mukupanga zoopsa muno Malawi. Choncho Amalawi tiyeni tizuke, boma ili kulibwerezanso, boma ili kubwereza mavuto okaoka, koma chilungamo chake one day chizaziwika chilungamo. Ndipo Amalawi sitingapitirize moyo umenewu omafuna kumaponderezedwa ndi anthu andale makape, anthu a satanic. Palibe chimene mwabweresa inu and you cannot show anything. Chitukuko chimene mwabweresa inu ndikuba, chitukuko chimene mwabweresa inu ndikatangale, chitukuko chimene mwabweresa inu ndi umphawi umene Amalawi ambiri ali nawo. Pano as we talk now, anthu ambiri akuzunzika, anthu a pensioni akuzunzika, ndalama kulibe. Ndi apa mwaenjezeraso ati retirement age. Kodi sono ngati mukuenjezera retirement age from 60 to 70, kodi achinyamata amene mmanena kuti azagwira ntchito amuzapasa maudindo osiyana muzachita empower achinyamata akazipezera pati? Kutereko imene ndi gimmick yoti asakupaseni ndalama zanu Amalawi anthu amene mukuyenera kupanga pension. Amene munayenera kupanga pension at age of 60 akufuna akubereni ndalama zanu zija apangire campaign. Anthu awa ni mamafia kopsa, tikamanena kuti awa ni mamafia muzikhulupirira motero kuti muzakamva kuti awa kuwina musazadabwe chifukwa apanga zinthu zambiri. Opposition mukapitiriza kugona muzaona ngati ndi mbanda kucha. Andi kuteroko kuli anthu ena a opposition akumapita mma TV, akumapita kumakapangisa misonkhano ngati ndi a opposition, koma usiku ali a MCP. Kodi tumuona zoopsa miyezi iwiri itatu ikubwerayi anthu akuchita defect kupita kwa oyipayo. DC mwana upsha kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. January 2024. Malingana disbene